Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kami kedatangan Megapro. Itu ya, Megapro. Ini mesinnya suaranya kasar. Pas kita cek ini ya, bagian lahar di bagian as koplingnya itu hancur. Nah, ini ya. Laharnya hancur. Nah, nanti ini kita bongkar ini ya. Nanti kita bongkar semuanya, sekalian kita bersih-bersihkan ini. Oke, jangan lupa subscribe, like dan share-nya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, ini semuanya udah kita bersihkan ya. Jadi kita pasang ini lahar mesinnya, kita pakai yang bagus, NTN. Yang bagus ya, NTN. Nah ini. Tadinya kita mau menggunakan aspira, tapi kayaknya aspira kurang. Jadi kita kasih ini aja ya. Ini lahar lamanya. Sebelum masang lahar ini kita panaskan dulu ya. Ini dipanaskan dulu rumahnya ini. Jadi biar gampang. Oke ya. Sip. Yang datar dia di atas ya, sedangkan yang cembung dia di bawah. Mancing pakai mantap. Busuk. Bobot aja.
salin.
ya teman-teman. Ini mesinnya udah siap ya. Jadi tinggal kita pasang di beca itu ya. Nah, ini dia. Iya, Pak. Oh, yang olinya keluar enggak gitu? Tes dulu, kita tes video kan, Pak. Ya, Pak. Belah, Pak. Ya, oke. Pegang ya, stangnya. Iya, ya. Lempeng aja lah, lempeng aja. Sama lempengnya. Ya. Berat juga stang. Pak memang ya. Turun sana.